Pamiarsa, Bupati Badung I Wayan Adi Arnawa nyokong rencana pemerintah Provinsi Bali antuk nglimbakang Pelabuhan Celukan Bawang, Kabupaten Buleleng, dados terminal logistik khusus. Pangupaya inucap kakantenang sida nees distribusi barang nglintangin jalur darat, sapisanan nees padetnyane lalu lintas kendaraan berat nuju Bali sisi kelod. Pemerintah Provinsi Bali sampun ngawit nabdabin panglimbakang Pelabuhan Celukan Bawang pinaka terminal logistik khusus. Proyek inucap rauh mangkin sampun ngranjing proses tender tur ancengnyane puput ring panguntat warsa 2027. Nglintangin panglimbakang inucap, distribusi barang saking Jawa kaaptiang sayan akeh nglintangin jalur laut, mangda truk bertonase ageng ring margine sida sayan kirang. Bupati Badung I Wayan Adi Arnawa nureksain, pamargi inucap becik pisan, tur ngaptiang nenten wantah Celukan Bawang, sawatara pelabuhan lianan ring Bali, taler sida kalimbakang antuk nyokong distribusi logistik. Pak, saya sangat mendukung kalau sekarang Pemprov di Bali ini dibangun beberapa, apa namanya, pelabuhan-pelabuhan untuk logistik. Jadi kalau logistik itu tidak mesti harus lewat darat, sekarang lewat laut dia. Jadi ada beberapa pelabuhan, tapi kan tidak boleh ada satu, ada beberapa pelabuhan-pelabuhan. Untuk di Badung mungkin di mana yang cocok, yang terdekat. Sehingga nanti kalau orang-orang bawa logistik tadi nggak perlu di darat kan. Dia lewat pelabuhan itu, dari pelabuhan itu yang terdekat, misal ke Badung, ke Gilimanuk, menuju Denpasar kan melewati Negara, Tabanan. Nah, ini kalau ada semacam pelabuhan-pelabuhan di laut, apa nama tol laut namanya, apa nama lah, silakan, saya mendukung lah kayak. Adi Arnawa ngawewehin, kawentenan pelabuhan logistik ring sawatara wewidangan pacang nyokong distribusi barang sayan nampek sareng genah tetujon. Pamekas majeng Badung, dane ngaptiang pemerintah sida mastikayang genah sane pinih nampek nuju pusat distribusi. Pamargi inucap kaaptiang sida nees truk logistik saking Bali Barat nuju Denpasar miwah Badung, sane salami puniki nglintangin jalur barat, rumasuk Jembrana miwah Tabanan. Tios Celukan Bawang, Pemprov Bali taler marencana nglimbakang Pelabuhan Sangsit ring Buleleng, Amed ring Karangasem, miwah Kusamba ring Klungkung. Winata, Bali TV.